Bueno, y ahorita voy a realizar el, el avión. Voy a comenzar haciendo con esa figura geométrica, el cual es un cilindro. Voy a comenzar a darle la figura del avión, le voy a rotar para que pueda sacar la figura del avión. Ahorita voy a seguirle realizando para que le haga un poco más pequeña para que pueda hacerse la figura del avión. Lo traigo para acá, le voy a hacer un poco más grande para rotarle y ahí sí un poco más grande para que pueda hacerse la figura. A ver, sí, y ahí más, es más grande, un poquito menos. Ah, y sería para ponerle, hacerle lo demás. Y ahorita queda esta figura, la cual ahorita ya le voy a comenzar a hacer un poco más ancha para darle la forma del avión. Ya ahí está, queda un poco ancha. Ahorita voy a ver la figura del avión para seguirle haciendo. Entonces, ahorita sí, comienzo con los vértices a darle la figura. Esta figura puede ser primero la figura para hacerle más, para que esté en punta. Y ahí sí para volver a hacer eso. Voy a darle un poco la vuelta. Puedes hacerle la punta. Y ahí le comencé a hacer la punta. Ahorita voy a dar la forma acá abajo para que pueda arreglarse más bien eso. Ahí. Ahorita le estoy haciendo la forma de abajo. Le voy a eso, ahí por acá arriba. Y comienzo a hacerle la forma. Acá igual le subo y de ahí le comienzo a coger los vértices para poderle dar la forma. Eso, ahorita sí. Comienzo a hacer la forma, moverle acá y a meter los vértices de abajo. De ahí sí. Comienzo a meter los vértices de abajo y ya. De lo que ahorita están los vértices de abajo. Le comienzo a doblar un poco. Eso, ahorita le comienzo a doblar. Y listo. Ahorita veamos cómo queda. Ahorita ya queda ya más la forma del avión, lo que está para arriba y lo que está para abajo. Así que ya comenzamos ahorita arriba, aunque arriba me falta la punta, me falta lo que está acá atrás. La punta la hiciéramos un poco mal, ahorita se metió todo. Deberíamos ponerle eso, eso así quedara. Y ahí sí ya. Entonces ahí le pusimos esta punta ahí. Y ya, entonces ahí sí quiero quedar así y quedar acá para que quede la punta igual bien. Voy a ponerle más punta porque como el avión es puntoso, hay que ponerle la punta. Ahora tengo que coger los vértices
cual eso ahí. Y listo, ahorita ya está poniéndose los vértices, estoy cogiendo la punta y haciendo vamos a hacer las hélices. A ver las hélices ahorita. Le voy a hacer un poco menos la punta de las hélices para ver cómo queda. Eso. Ahorita las hélices. ¿Dónde ven las hélices? Le estoy moviendo un poco, ahorita se me movió todo, pero ahorita ya después le arreglo con los otros vértices de acá abajo. Eso. Ahí. Ahorita le estoy jalando un poco, le jalo un poco más por acá y por acá, para que ahí sí ya estén los vértices. Igual acá ya le voy a mover los vértices para que pueda jalarlo un poco y que quede igual eso, ahora bien eso. Ahí sí. Pues ahí sí. Los vértices y ya. Listo, ahorita vamos a... Bueno, ahorita está un poco plano el avión, le voy a hacerle un poco más. O sea, sí quedará ahorita. Sí está ahorita. Listo, ahorita voy a ver. Hacerle las hélices. Las hélices voy a verle ahorita, o sea, ahorita ya está igual. Ahorita las hélices con un cubo. Con unos cubos voy a cogerle y hacerle un cubo, pero lo voy a hacer largo para que diga a las vértices. A las hélices. Va a ser largo. Listo, ahorita lo estoy haciendo. Voy a ponerle el cubo acá. Ya le voy a mover. Listo, ahorita lo estoy haciendo acá. Y ahí. De ahí voy a darle la forma de la hélice. Tengo que hacer un poco más larga, lo voy a hacer más larga, menos ancho, un poco más larga, le llevo acá y ahí sí. Le voy a llevar acá y le comienzo a hacer un poco más grande a la hélice para que pueda hacer para arriba y para abajo que se quede. Creo yo, eso así, listo. Le bajo un poco, tengo que moverle para adelante. Eso. Ahí queda más o menos. Ahorita sí le puse la primera hélice. Estoy ahorita voy a ver con los vértices a ver si puedo dar la vueltita. No. No, es... A ver. Logrémosle así. No. O sea, ahorita queda cuadrada la hélice. No la dejo cuadrada. De cuadrada porque no sé cómo hacerle ese redondito. Ahorita de nuevo le voy a hacer le hago el otro. Y le voy a hacer la otra hélice. Le voy a hacer igual delgada, un poquito más pequeña y le voy a traer para adelante. Esto, ¿dónde está? Aquí está, le voy a jalar. Eso, le voy a jalar por acá.
y listo. Entonces ahí sí le cambio de eso, le roto y le voy a eso ahí. Sí, parece que está ahí. Un poco más, no, muy pequeña. Listo ahí. Y ahí sí, la vista. Eso. A ver la vista de acá. Entonces ahí sí le traigo un poco más para acá. Está muy ancha, entonces le voy a hacer más delgada. Más delgada. Más delgada y le voy a dar le voy a girar para que quede un poquito más grande, eso, y menos ancha. Listo. Entonces ahí sí le voy a girar un poco. Eso, ahí estoy. Listo, ahí queda ya el otro hélice. Está un poco, le veo más de eso. Así parece que está bien. Sí, ahí está bien. Está un poco larga la otra vez. Y ahí parece. Sí. Listo. Un poco acá para ponerle otra de la otra al otro lado. Para ponerle al otro lado. Ya. Así cogemos otra vez un cubo. Algo grande. Le hago así. Pongo así. Y le voy a hacer la otra hélice. Eso. Entonces ahorita sí. Ya le pongo para acá. Así le muevo. No tengo que darle la vuelta, tengo que rotarle. Le roto un poco, le roto para arriba y le roto para la izquierda. Listo, ahí sí, le pongo para este lado. Tengo que verle más o menos bien, está muy ancho y está muy atrás. Tengo que ponerle para adelante y ya. Un poco para arriba para que quede casi bien. Listo. Y ahí serían las hélices. Bueno, ahorita voy a comenzar a hacerla donde va el piloto. Me toca hacer como como una esfera. Ahorita le voy a seguir haciendo. Ahorita estoy haciendo acá. Me voy para acá y le comienzo a hacer. Y ahorita voy a comenzar a hacer. Y ya. Ahorita le sigo haciendo la esfera, voy a seguir haciendo. Y para acá. Y ya ahorita la esfera está a un lado, tengo que moverle. Le muevo, le pongo en la mitad, le hago una tan ancha. Listo, ahí está una circunferencia. Tanta carrera, le estoy viendo las vistas, le voy para acá. Y le hago todo esto. De ahí le comienzo a ver qué tal está. Y listo, le veo. Le muevo. Le voy a hacer por acá. Le voy a ver cómo sé si es. Todo le voy a poner por vértices. Le cojo los vértices de acá. Y de ahí comienzo a moverle. Y de acá igual. Listo, de aquí comienzo a moverle para acá para que quede casi igual a la forma de la avioneta, del avión. Entonces, ahorita le estoy dando, voy a coger vértices, le cojo así
y comienzo a formarle a los vértices. De la vista de acá se le ve así, o sea, no se ve muy igual, pero bueno, sigamos haciendo. Si voy a los vértices, lo muevo aquí, y de ahí lo voy a cortar acá, de ahí lo voy a mover estos de aquí, le voy a hacer más abajito. Y así está ahorita, ¿no es cierto? Listo. Entonces ahorita le voy a comenzar a hacer las llantas. Cojo esto como es de que llevo aquí, y aquí esta es la llanta, con la llanta ahorita le voy a comenzar a poner así y tengo que moverle, tengo que, como es, virarle para que quede de la forma de la llanta y listo. Entonces ahí pues, entonces le hago más pequeño, entonces ahí pequeño y ya. Entonces ahí le cojo aquí, le veo que la llanta está muy acá, le voy a poner más a la izquierda, un poquito que está también chueca, voy a girarle a la izquierda. Listo. Y ahí sí le voy a poner acá. A ver. Está ahí. Pero. Listo, pero ahí. Pero ahorita vamos a coger la otra y vamos a hacerle el otro círculo. Le vamos a poner acá. Y vamos a hacer la otra llanta, la que está acá abajo. Le voy a poner la llanta. Igual aquí, le voy a mover. Le voy a dar el porte de la llanta de atrás. A ver. Listo, ahí, entonces ahí sí le comienzo a hacer así y listo. Entonces ahí sí le hago del porte de la llanta ya. Eso. Vamos acá a esta pista. Está igual, no, está más a la mitad. Me toca traerle más a la izquierda. Eso. Ahí está. Debe encontrarse control B. Y me va a salir la otra llanta, la cual le tengo que poner a la derecha. Eso. Listo. Entonces ahí ya le estoy moviendo eso. Ok, sí. Y ya. Entonces ahí sí, debe por esto de acá, debe por acá. Y por arriba, ahorita le voy a poner en la pista de frente para ver cómo se ve, para ver si están rectas, a ver si están una más abajo que la otra de las llantas. Aunque se ve un poco más abajo, voy a subir un poquito ahí. Ahí está. Y se les ve bien. Ahí sí. Con esto ya lo vemos así. Sí, está un poco más abajo. Más abajo tengo que ponerle. Bueno, la llanta le puse abajo y ahí queda porque tenemos que poner igual sus palitos. Y listo. Ahí está así. Ahora sí. A ver, comencemos. Ahorita ahí están las llantas. Me toca hacer esto de acá.
vamos a hacer los palitos, lo que va la llanta del avión a la llanta. Entonces ahorita me toca hacer con un cubo, le comienzo a hacer la llanta. Entonces la llanta, el palito de la llanta, le giro un poco, le voy a poner para acá, y entonces un poco para acá, para ver cómo se ve. Voy acá y le voy aquí a dar cómo va el palito ese. Entonces ahorita me voy así y le voy a, tengo que llevarle acá, virarle esto, le pongo reviro ahí creo. De por acá, le pongo más acá, me toca moverle con este por acá, toca hacerle más pequeño. Hago un poco más pequeño, menos ancho. Es más pequeño, creo que es ahí. Sí, ahí es. Aquí ya listo. Entonces ahí le veo para acá, le roto, y entonces ya para poderle seguir haciendo entonces como está muy cuadrado, tengo que hacerle menos cuadrado, eso, para poder llevarle acá. Listo. Entonces ahí sí ya está el ¿cómo se llama? El palito de la llanta. Entonces ahorita me tengo que hacer otro palito de la llanta, hacerle control C, control V, y le traigo para acá. Aquí le roto, le doy la rotación, casi es lo mismo. Entonces le bajo, le hago la rotación y listo. Ahí está. Un poquito más pequeño, no más grande, porque después queda hueco. Entonces tengo que verle bien que no quede hueco. Sí, ahí está, parece que no está con hueco. Muy bien. De ahí voy a hacerle un control C, control V para poder hacer las llantas de atrás. Es uno ahí y otro en la otra llanta. Así que me toca hacer esto. Voy a comenzar a rotarle para poder ponerle en la llanta. Eso. Así, esa parte es un poco más arriba, abajo, entonces ya un poquito más abajo y listo. Ahí parece que está bien. No se va a ver. Y le muevo un poco más para adelante y listo. Ahora veamos qué tal está. Acá, a ver, está muy saliente, entonces tenemos que hacerle menos ancho. Entonces me toca hacerle un poco menos ancho. Para que no se queden esos puntos, no se vea muy bien eso ahí listo, para que no se vea igual lo que se une con la llanta. Entonces aquí control C, control V, y le muevo al otro para poner en la otra llanta. Listo, hay que darle en la otra llanta para que ahí se viera más o menos bien. Sí, ahí se ve, para que no se vea igual feo. Con la otra llanta, de igual manera, ya le arreglo. Entonces ahí sí. Ay, ya está del otro lado. Ya. Ya lo ven, ahorita está así. Queda ahí. Listo. Entonces ahorita sí está acá con esto. Entonces ahorita sí le voy a hacer un poco menos ancho y listo. Eso sería ahorita del avión y todo esto. Bueno, dije, ahorita voy a comenzar a realizar las llantas, igual que va adentro. Entonces ahorita voy a hacerle
Eso dije, ahorita estoy haciendo los, ¿cómo puedo decir? El aro. Así que entonces ahorita sigo haciendo el aro. Estoy así. Ahorita ya más o menos sigo arreglando el aro, poniéndole más o menos el círculo del centro para que se vea igual la llanta. Como no está ahí, esa está en la mitad. Listo. Entonces ahorita voy a coger, hacer. Ay, ¿qué pasó? Bueno, no sé qué pasó. Eso ahí. Ahorita voy a cogerle para volver a hacerle como unos radios al aro. Ahorita le voy a seguir haciendo. Tengo que darle la vuelta para que el aro se pueda hacer. Es un poquito más para arriba. Y listo. Y sí, le doy la vuelta más. Eso ahí. Y ahí sería, le estoy dando la vuelta para que se ponga recto y de ahí poder ponerle en la mitad. Un poquito más para la école y un poquito más para la eso. Hacerle los radios. Listo. Así quedará. Un poquito más para arriba. Para acá. École, y sí, ya. Y ya. Sí, ahorita para más o menos si está en la mitad, entonces ahí sale que está en la mitad, déjenme verle bien, entonces ahí parece que está en la mitad. Control C, control V, y entonces ahí comenzamos a hacer el otro para hacerle el otro aro. Darle la vuelta, está chueco, me toca ponerle bien. Está chueco ahí, le voy a girar igual, casi igual a la otra y listo. Ahorita voy a comenzar a girar. Listo, entonces ahí voy a comenzarle a coger todo. Esto no recuerdo cómo se decía, pero bueno, control C, control V, y lo llevo en cambio a las llantas de atrás. Entonces ahorita le llevo a la de acá, voy a llevarle a la llanta de atrás, aunque se ve un poco más pequeño. La llanta de adelante es más grande, entonces esta debe ser un poco más pequeña. Listo. Y hago un poco más para abajo, para abajo, y listo. Es más pequeño y listo. Pues ahí está en la mitad, parece. Ahí parece que está en la mitad. Entonces ahí, control V. Y le jalo al otro para poner en la otra llanta. Y listo. Está un poco salida. Listo, estoy con las llantas. Bueno, ahorita voy a hacer las hélices. Las hélices, las alas. Voy a
para hacerle voy a rotarle para poder hacer las alas y que queden bien. Ahorita quedaron así. Tengo que rotarle un poco, hacer un poco más pequeña. Eso, ahí. Y sí, hacerle un poco más para arriba. Listo. Entonces ahí me tocará un poco porque está media chueca, estaba media chueca. Entonces ahorita sí ya comienzo a ponerle una ala. Listo. Veámosle cómo está. Ahí está la ala. Ahí son las alas. Un poquito más para arriba. Ahí está. Listo. Ahí. Otra vez. Por acá. Y vamos para acá. Entonces ahí le comienzo a poner un poquito las alas para que queden bien. Igual que quede hecho. ¿Cómo es? Que quede más o menos como las alas que están en el avión. Un poquito más anchas. Cogemos aquí y levantamos. No. Si le puedo poner desde acá. A ver si se le puede hacer un poquito más. Se le va a quedar así. La vez medio circular del avión. No. No sé, creo que es por la sombra, no es que es así el ala. Bueno. No me gusta cómo quedó. Voy a ver si lo hago con una creo que con estas va a quedar un poco mejor. Aquí, entonces voy a cortar más acá y entonces ahí sí, ahí, no, un poco más para la izquierda, hacerlo un poco más grande, ahí, listo, entonces un poco más ancho, ahí. Listo, entonces ahí me toca con hacerla un poco más larga. Y ahí queda un poco mejor el ala. Sí, ahí quedó un poco mejor. Sí.
Ahorita control vértices y voy a coger y voy a meter los vértices, los de abajo. Entonces ahorita sí le meto y los de acá arriba les alzo. De acá de la izquierda también me toca alzarles un poco y los de la derecha igual me toca alzarles un poco. Eso. A ver esto de aquí. Y coge este de abajo. Ve. Un poco más para arriba. Eso. Listo. Ahí y ahí. Listo. Ahí. Se la queda así. Vamos a levantarle un poco para que se vea un poco mejor. Ahí. Y listo. Entonces así quedar. Vamos a coger problem y ya. Se le va a quedar así. Entonces ahorita un control C, control V, control C, control V, y entonces ahorita me toca hasta la otra ala igual me toca. A ver si le puedo girar 360. Eso, para que quede cada buena la otra ala de al lado. Ahorita le voy a meter hasta que quede igual. Eso, hasta que quede igual. Entonces ahorita lo sigo viendo y ahorita así quedará el avión. Y así quedará el avión, disculpe, no salieron algunas cosas en el video. Así quedará el avión, dije. Y así está por abajo, por arriba y por todo lado.